Lugupeetud Eesti rahvas! Möödunud aasta suvel ma sõitsin autoga, raadio mängis sumedat ja see sumeduse tekitas siis meie kaitseminister Hanno Pevkuri rahulik jutt, kus ta rääkis siis meie kaitsevõimest. Aga ühel hetkel mul läksid kõrvad aga vägagi kikki, sellepärast, et Hanno Pevkur ütles järgmise lause. Järgmine aasta, kui meil algab sõda, väikene vaikused ja jätkas uuesti, või siis ülejärgmine, või siis üle-ülejärgmine aasta, kui meil algab sõda, tekitas minus kummalise tunde. Kuidas Hanno Pevkur teab, et meil algab sõda? Ja ma hakkasin selle mõtte taustal otsima mingisuguski vastus sellele küsimusele. Ja vastuse ma oma arust leidsin siis 11. märtsi 1997. aasta sõnumilehest. Artiklist NATO läheneb Venemaale saladuskatte läbirääkimiste kohal. Kõigil kolmel läbirääkimistel, mis on toimunud. Ja lühidelt olegi see tekst järgmine. NATO ületab viimaseid takistusi saamaks Moskva heaks kiitu bloki laiendamisele 3-4 Ida-Euroopa riigi võrra. Teated edust läbirääkimistele varjutavad aga üha enam kuuldused Moskvale tehtud järelandmistest. Ja nimelt siis üleeile kohtusid Moskvas NATO peasekretär Javier Solana ja Venemaa välisminister Vjeni Primakov. Kolmetunnisel kohtumisel arutati NATO laienemisega seotud probleeme ja pooled hindasid kõnelusi edukaks. Jevgeni Primakov selgitas, et ta peab soodsaks tulemuseks lepet, mis arvestaks Moskva huve ja välistaks siis NATO sõjalise infrastruktuuri lähenemise Venemaa piirideni. Samas aga Soome ajakirjanike sõnul olevad selged märke, et Moskva on annud nõusoleku kolme Ida-Euroopa riigi vastuvõtuks ja vastutasuks olevat Venemaale lubatud, et Soomet ja Balti riike ei võeta NATO-sse kunagi. Sellised olid need salajased läbirääkimised, mille kohta eriti infot ei ole. Ja aastal 2004 võeti ikkagi Balti riigid NATO-sse vastu, midagi peale Venemaa pahase jorina eriti ei toimunud. Küll, aga toimusid hoopis teised sündmused, kui Ukraina hakkas rääkima NATO-sse astumisest. See vallandas sõja. See on minu mõttekäik, see on minu arvamus. Ja nüüd on ka Soome astunud NATO-sse. Ehk siis minu hinnangul ja järelduste põhjal on NATO ületanud need punased piirid, mis on Venemaa jaoks väga olulised. Ehk siis küsisin ka lugupeetud kolleeg Kunnase käest, kas sa tead midagi NATO ja laienemise harta kohta? Ei saanud ka täpset vastust. Aga ei peagi saama, sellepärast, et see mäng, kus me praegu oleme, sõja olukorda, kohe tuleb sõda, meie riik on siin puhas ettur male laual. Siin liigutavad nuppe hoopis teised jõud sarnaselt Molotov-Ribbentropi praktika. Ja kui me jätkame Ameerika baaside ehitamist Soodale, Nursipalusse ega Ida-Virumaale, siis minu hinnangul ei ole välistatud, et analoogselt Ukrainaga võib tabada ka meid see tõepoolest see sõda, mille Hanno Pevkur rääkis. Tean, mida ma räägin praegu, on tabuteema
ja sellest ei tohi rääkida. Aga me peame sellest rääkima, sest see mäng käib kaugelt üle meie peade. Aitäh!